Chuig an Ghearmáin agus an Phortaingéil in airt go chéile, a rócáid go dútha me bháil na Bláth, nó Blauman dag. Bus na Phortaingéil go tháinig an saithir go léir, nó go dtí an únsaí seo ar gnóthaigh an Ghearmáin go géirliche as. An baiste nach fuil sé ceilte ag an múla a fós. Ard scorálaí chamártas na bliana 2010, chuir tóist le feachtas 2015. Bhí seach sin go maith? Ríthe is se na Ghearmánaigh ar na ceann Bhuaigh dar nó. Chuir múla héin ar a bárt go raibh irisht, is sé tora gur cuireadh pepe chun bárt go raibh irisht. Ní rág sé sin mórán de cheansa go bPortaingéil sa chluiche is táchtaí don bhío grúpa bháis. Bhain an Ghearmáin a riocht as an montáiste ibrúil tamil in Íagson. Chinneamh an Phortaingéil ortha, ach ba dheicear scoráil ar an Ghearmáin an lá ba bheasa a bheidís. As dóch éon ar diaag a bheith. Bhí míála Betricio, Pádraigín, gan Ghearmáin chamad ar a gabhad so. Tá taithí ag an Ghearmáin in isir a bheith buachtant ar an Phortaingéil, agus tá Cristiano Ronaldo fós gan bua ar an Nationalmannschaft. An Ghearmáin a ceithir an Phortaingéil an áid, an bhearna chéine a bhí ar an Phortaingéil agus éireann an seachtainna dhiimic haring.